פארשלאפן, כ'זע אויס מיד, אבער איך וויל זיין אן ערליכע איד. איך בין פארשלאפן, איך זע אויס מיד, אבער איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי טאטע זיסער העלף מיר, אוי טאטע זיסער עפן די טיר, אוי טאטע זיסער העלף מיר, אוי טאטע זיסער עפן די טיר, איך קלאפ אויף דיין טיר עפן מיר, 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 אוי טאטע זיסער העלף מיר, אוי טאטע זיסער עפן די טיר, אוי טאטע זיסער העלף מיר, אוי טאטע זיסער עפן די טיר. נאך א גוטע ניגון. נאך א גוטע ניגון. יא, שוין יעצט? פון נעקסטע וואך. נו מוישעלע, מוישעלע, עפעס א גוטן ניגון. אלע האט עס פארגעסן אלע ניגונים? חנא, אויף מיין טיש האב איך א זמירות, ברענג מיר עס. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דא האט ער צוזאמגענומען אלע ניגונים. אוי תנו לי את לבכם ואוליך אתכם בדרך חדשה תנו לי את לבכם ואוליך אתכם בדרך חדשה ואוליך אתכם בדרך חדשה תנו לי את לבכם כ'הער נישט ואוליך אתכם בדרך חדשה תנו לי את לבכם ואוליך אתכם בדרך חדשה. אוי רבי נעם אונזער הארץ, פיר אונז אויף דיין נייעם וועג, ווייל אן דעם. אוי רבי ווי גליקליך טוען מיר שפירן ווען אויף דיין וועג. רבי נעם אונזער הארץ. פיר אונז. אוי רבי, ווי גליקליך טו איך מיר שפירן, ווען אויף דיין וועג טוסטו מיר פירן. רק תנו לי את לבכם ואוליך אתכם בדרך חדשה שכבר הלכו בה אבותינו אברהם יצחק און יעקב. ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה. ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה, נאכאמאל אלע צוזאמען, רק תנו לי את לבכם, ואוליך אתכם בדרך חדשה, שכבר הלכו בה אבותינו אברהם יצחק און יעקב, ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה. ואף על פי כן, אוי ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה. כ'וויל בעטן א טובה פון די בחורים, ווער ס'קען זיך אביסל אויסלערנען אביסל גיטאר, פלוט, עפעס, ראובן קענסט די ניגון? אפשר קומסטו בלאזן, אמאל פלעגסטו בלאזן די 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 keyboard, אפשר קומסטו? קום. יא, sure, איך וויל זינגען, איך דארף אביסל music. איך פיל אזוי טרוקן. וואס? וועסט דיך אויסלערנען דעם ניגון. איך וועל באלד נאכאמאל זינגען, איך וויל פארציילן די מעשה וואס דער רבי האט געזאגט און דער הייליגער רבי איז אמאל געווען אונטערוועגנס, און אזוי ווי היינטיגע צייטן א מענטש פארט, ער וויל אנקומען צו א צווייטע שטאט, איז דא traffic. דא traffic. א גוטע driver וואס טוט? היינט איז דא Waze, Google Maps, דארפסט שוין נישט קענען אפילו דרייוון. לייגסט ארויף די קאר Waze, Google Maps, ס'טראגט דיך אוועק, דא איז דא traffic, נעם ארויס א exit, פאר אריין אין דעם זייטיגן גאס, און דו זיך טראגן צו א זייטיגע גאס, אזוי שוין אויסגעקראסט דעם גאנצן. דעם גאנצן accident, און נאכדעם קענסטו צוריק גיין אראפ גיין נעקסטן exit צום highway און פארן און פארן א מחיה. די הייליגע רבי איז אמאל געווען אונטערוועגנס און דער בעל עגלה זאגט פארן רבי'ן ס'איז דא traffic, מען דארף אראפגיין פון וועג, איך קען זיך זייער גוט אויס דא אין וואלד, איך נעם א זייטיגע זאמטיגע road, אזא אלטע אויסגעטרא נישט אזא וועג וואס מען נוצט, נישט אזא אזוי באקאנט, אבער די וועג פירט צוריק צום אלטן וועג. האט זיך דער רבי זייער צופייערט, און דער רבי זאגט, דאס טו איך, דאס טו איך, מען זאגט אז איך בין אראפ פון וועג, אבער באמת פיר איך ענק אויף א וועג וואס אברהם אבינו איז שוין געגאנגען אויף דעם וועג, יצחק אבינו איז שוין געגאנגען אויף דעם וועג, און יעקב אבינו איז שוין געגאנגען אויף דעם וועג. מען זאגט, איך גיי א נייע וועג, איך פיר ענק אויף א נייע וועג, אבער די נייע וועג טראגט ענק צוריק צו די, ניין דו קום דא פון אריבער. וועסט דיך אויסלערנען שפילן. איך וויל זינגען נאכאמאל דעם ניגון. ס'ארבעט? די וועג פירט צוריק צו אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו'ס וועג. מען זאגט ברסלב, ס'איז נייע וועגן, ס'איז נייע זאכן, נישט געהאלטן פון דעם. לאמיר נעמען די חומש און לאמיר זען וואס האט אברהם אבינו געטון ווען ער האט געדארפט קינדער, וואס האט יצחק אבינו געטון ווען ער האט געדארפט קינדער, וואס האט יעקב אבינו געטון ווען עשו איז אים נאכגעלאפן, ווען לבן האט אים געפייניגט, וואס האט יעקב אבינו געטון ווען ער איז דורכגעגאנגען אלע זיינע צרות, וואס האט ער געטון? גערעדט צו די אייבערשטער, דאס האט דער רבי געזאגט דאס טו איך. ס'איז דא די וועג וואס מען ווייסט אלע יארן, ס'איז דא א וועג צו זיין א ערליכע איד, מען דארף פאסטן,. מען דארף מאכן סיגופים, אונז האבן נישט קיין השגה וואס צדיקים האבן געטון אלץ אין זייער לעבן, ווי זיי האבן זיך צוריסן זייער גוף פארן אייבערשטן. אונז שטייען מיר יעצט א טאג פאר די הייליגע ר' מיילעך'ס יארצייט, מארגן נאכט, יא? וואס איז היינט? י ט? וואס איז היינט? י ט אדר? ווען איז כ א? דאנערשטאג? היינט איז י ט. און שטייען מיר יעצט פאר די הייליגע ר' מיילעך, די הייליגע ר' מיילעך האט געפאסט 21 יאר משבת לשבת, דו ווייסט וואס מיינט משבת לשבת? דו ווייסט נישט וואס דאס מיינט משבת לשבת, דו מיינסט דו ווייסט וואס ס'מיינט? מען פאסט פון מוצאי שבת ביז פרייטאג צונאכטס מאכט מען קידוש, אדער פארן זמן פאסט מען אויס, נישט יעדע נאכט פאסט מען אויס, משבת לשבת, 21 יאר! דו ווייסט וואס מיינט 21 יאר פאסטן משבת לשבת? ווער געפאסט תענית אסתר? האסט געפאסט תענית אסתר? ווען קען מען אויספאסטן? ווען קען מען אויספאסטן? ווען קען מען אויספאסטן? ווען קען מען אויספאסטן? פאר די מגילה, נאך די מגילה, איך קען שוין נישט, איך קען שוין נישט. איין טאג! דו ווייסט א צדיק איז? דו ווייסט וואס א צדיק איז? אונז האבן נישט קיין השגה וואס א צדיק איז. ער האט זיבן יאר האט ער געפאסט פאר זיך. זיך אויסצולייטערן, זיבן יאר האט ער געפאסט פאר זיינע קינדער און אייניקלעך ביז משיח וועט קומען זאלן שוין נישט דארפן פאסטן, און זיבן יאר האט ער געפאסט פאר אלע אידישע קינדער זאלן שוין נישט דארפן פאסטן פאר זייערע עבירות, האט זיך אוועקגעריסן פאר א צווייטע איד, אונז ווייסן וואס א צדיק איז? דער הייליגער ר' מיילעך איז געווען הויט און ביין, א מענטש פאסט משבת לשבת, האסט שוין אמאל געזען א מענטש פאסט משבת לשבת? איך האב געזען א מענטש פאסט משבת לשבת, האט אויסגעקוקט ווי א טויטע מענטש, כ'בין געווען אלס בחור מיט מיין זיידע אין מירון, דארט האב איך געזען א בעל תשובה, א גרויסע רחמנות אויף בעלי תשובות, ווייל זיי קומען אן צו מענטשן וואס זיי גיידן זיי נישט גוט, מען גייט עקסטרים מיט זיי, האק אפ פון דיין פעמילי, האק אפ פון דיין עבר, און. און דו דארפסט מאכן סיגופים מיט תעניתים וואס דו האסט געטון עבירות, דו האסט געטון דאס רחמנא לצלן געטון שמוץ, און דארפסט דיך דיין גאנצע גוף דארפסט דיך טוישן דיין באדי, נו, קומט מען צו מיין זיידע בעטן ער זאל רעדן צו עפעס א איד דארט אין מירון, ער ליגט אין די זייט אויפן פלאר, קען קוים זיך רירן, די פנים איז מיר געווען אריין אין די אויגן איז מיר געווען אריין, האט אויסגעקוקט ווי א טויטע מענטש וואס רוקט זיך, ער פאסט שובבים משבת לשבת ווייל ער וויל תשובה טון. ער האט אים געזאגט, נישט דאס איז די וועג פון תשובה, פון פאסטן, תשובה איז נעם א משניות, נעם א גמרא, נעם א תהלים, כ'ווייס אפילו נישט האט אויסגעהערט צו געפאלגט, אבער כ'געדענק דעם צורה, קען עס נישט פארגעסן, עס איז אריין אין קאפ א פיקטשער פון א טויטע מענטש, א לעבעדיגע טויטע מענטש, זיצט אזוי אין די זייט, דו ווייסט אז מען פאסט משבת לשבת? נאכדעם האט ער זיך מסגף געווען דער הייליגער ר' מיילעך, ער פלעגט זיך אריינזעצן אין וואלד, אין א פלאץ ווי עס איז דא מאד, מיטן זומער ווי עס קומען מאסקיטאוס, די מאסקיטאוס לייגן לייגן אייער ווי עס איז דא פאדעלס, און אז זיי זאלן אים אויסציפן, אויסציפן, ביז שוין נישט געווען וואס צו ציפן, נישט געווען וואס צו ציפן, מען קומט צו א מענטש וואס האט זיס צוקער אין זיך, פלעגט ער זאגן מיילעך מיילעך קוק ווי זינדיג דו ביסט, די מאסקיטאוס ווילן נישט קומען צו דיר, די פליגן ווילן נישט קומען צו דיר, קוק ווי זינדיג דו בילסט, קיינער וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיר. געווען ביי זיך אזוי, דאס איז געווען די וועג אלע יארן וויאזוי א מענטש קען ווערן א ערליכע איד. גיין אין קאלטע מקוואות, ברעכן אייז, איז געקומען דער רבי, דער רבי האט געזאגט אראפ פון וועג, כ'האב פאר ענק א נייע וועג, אבער דער וועג פירט צוריק צום אלטן וועג. געענדיגט מיט תעניתים, דער רבי זאגט איך לאז נישט פאסטן, אונז דארף מען פאסטן נאר די פאר מאל, די פיר מאל וואס די חכמים האבן געהייסן פאסטן, און נאכדעם יום הקדוש וואס מען דארף פאסטן מן התורה, איבעריגע טעג נישטא קיין פאסטן. וואס דען זאל איך זאל איך טון אז איך וויל תשובה טון? יאסי, דער רבי זאגט רעד צום אייבערשטן, רעד צום אייבערשטן, דו זאגסט געב מיר דיין הארץ, רק תנו לי את לבכם, געבט מיר ענקער הארץ האט דער רבי געזאגט. ואוליך אתכם בדרך חדשה איך וועל ענק פירן אויף א נייע וועג, אבער ס'איז נישט קיין נייע וועג ווייל אברהם יצחק יעקב זענען שוין געגאנגען אויף דעם וועג. קען מען די סקעיל פון פריער? נו? רק תנו לי את לבכם ואוליך אתכם בדרך חדשה שכבר הלכו בה אבותינו אברהם יצחק און יעקב דירירירי. ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה. ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה. רק תנו לי את לבכם, ואוליך אתכם בדרך חדשה. שכבר הלכו בה אבותינו אברהם ויצחק און יעקב, אוי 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 אוי, ואף על ואף על פי כן היא דרך היא דרך חדשה לערן דיך עס אויס, טורורורו ואף על. ואף על פי כן היא דרך היא דרך חדשה, דאס איז די נייע וועג וואס דער רבי האט אונז געגעבן, אז א מענטש זיך צוגעוויינען רעדן צו די אייבערשטער, ווען א מענטש געוויינט זיך צו צו רעדן צו די אייבערשטער, דער מענטש איז א פרייע מענטש, א פרייע מענטש, מען הערט נעבעך היינטיגע צייטן אזעלכע שרעקעדיגע מעשות, ווי געזונטע מענטשן פלוצלינג כאפט א ריס אין די נערוון, נעבעך נעבעך, דו ווייסט א א א אז א מענטש צוברעכט זיך זיין פיס, די אייבערשטער זאל אפהיטן כאפסט א גליטש, זייער ביטער, אבער ס'וועט דורכגיין זעקס וואכן מיט א סקוטער, די אייבערשטער העלפן ס'וועט זיך צוריק פארהיילן. מענטש האט זיך צובראכן די האנט רחמנא לצלן איז אראפגעפאלן אויף זיין האנט, זייער ביטער, נישט חס ושלום איינער זאגט דא אז דאס איז א גרינגע זאך, אבער. ס'קען זיך אויסהיילן. אייבערשטער אפהיטן א עלטערע מענטש איז געפאלן און צובראכן א היפ, אוי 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 דאס איז שוין א, אבער אייבערשטער העלפן, אבער אז א מענטש צוברעכט זיך די נערוון, דא דאס איז שוין נישט פשוט, דאס איז שוין נישט פשוט, אז די נערוון ווערן איבערגעשטרענגט און ס'פלאצט, דאס איז שוין א זאך וואס. א דאקטער קען נישט אויסהיילן. דו ווייסט פון דעם? הא? אייבערשטער זאל אפהיטן. די אייבערשטער העלפן וועסט אייביג נישט וויסן פון דעם. אייביג די גאנצע משפחה ארום און ארום און ארום אלץ זיין געזונטע מענטשן זאלסט אפילו נישט וויסן נעמען פון מעדיקעישאן פאר דעם און וואס מען טוט פאר דעם. אבער די אייבערשטער זאל אפהיטן אויב איינער פון ענק האט אין פעמילי איינעם צו א ברודער צו א שוועסטער צו א טאטע צו א באבע וואס ס'האט זיך א ריס געגעבן די נערוון. דאס איז שוין יענץ מעשה ווייל די דאקטער קען דאס נישט אויסהיילן. מען קען פרובירן די בעסטע, מען וועט געבן אזא סארט מעדיקעישן וואס מאכט דאון ווייל איינער איז געווארן צו היי, מען איינער וואס איז צו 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 דאון וועט מען געבן א מעדיקעישן וואס מאכט אים אביסעלע פרייליך, איינער וואס ער לויפט אין די גאסן וועט אים מאכן אביסל איינשלעפן, וועט אנהייבן שלאפן, און נעמט מען מאכן ער וועט אנהייבן צו עסן הייבט ער פלוצלינג ווערן זייער זייער דיק. דאס איז יענץ מעשה נערוון, נערוון ווען די נערוון ווערן צובראכן, דאס איז שוין א זאך וואס דא איין רפואה פאר דעם, אמונה. יעצט וויל איך נישט רעדן פון די רפואה פון נערוון, איך וויל רעדן צו ענק, עטס זענטס אלע געזונטע בחורים, איך וויל אז עטס זאלטס נישט צוקומען חס ושלום איין טאג כאפן א ריס אין די נערוון. לאמיר מאכן א משל פון א קאר. ארי, לאמיר רעדן ווייסט מיט משלים, נו, מיט א גוטע עקזעמפל, האסט א קאר, יא? וואס האסטו? א פיפטין פעסענדזשער ווען? האסט א מיני ווען? האסט א פיקאפ טראק? ווילסט דיך ארויפשלעפן צו די מאונטען זומער, נו, פאקסט עס אן, פאקסט עס אן, ביסט דאך דאך א חסיד, פאקסט עס אן, פאקסט עס אן, פאקסט עס אן, פאקסט עס אן, ס'קומט אויפן סעווענטין, אויפן וואודסבארא, דארט קען מען זען ווי די נשמה גייט ארויס פון נאך א קאר און פון נאך א קאר, ס'הייבט אן ברענען א קאר, ס'הייבט אן, וואס איז געשען? וואס איז געשען? האסט איבערגעשטרענגט דעם קאר, דעם ענדזשין, א ענדזשין איז אפילו אפילו א ענדזשין וואס איז אייזן, ס'איז א מאשין, ס'איז שטערקער ווי א מח, ס'איז אייזן, אבער אז מ'רייסט דאס איבער, אז מ'שטרענגט דאס איבער, פרובירן צו גיסן באטלעך וואסער, אראפברענגען זאל ווערן ס'איז אווערהיטעד, האסט איבערגעשטרענגט, ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'נוצט א קאר, וויפיל וואג מעג מען אריינלייגן אין דעם, האסט א ווען מעג מען אריינלייגן מער וועיט, קען נישט איבערשטרענגען, האסט איבערגעשטרענגט האסט איבערגעריסן, זעלבע זאך און נאך אסאך מער, איך פרוביר צו מאכן א שטיקל משל פאר ענק פון א קאר, די זעלבע זאך איז א מענטש, וויפיל קען א מענטש שלעפן? וויפיל קען א מענטש שלעפן? וויפיל קען א מענטש שלעפן? זאג מיר. איך קען שלעפן צרות? א מענטש שפירט ווי די נערוון ווערן מיר צודרייט, איך פלאץ באלד. ווערט ווערט א מענטש קומט פון א שווערע שטוב, א מענטש גייט דורך א שוועריקייט מיט א שידוך, א מענטש גייט דורך שוועריקייט מיט געלט, א מענטש גייט דורך שוועריקייט מיט קינדער, א מענטש גייט דורך שוועריקייט מיט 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 זיין מח, זאכן ער הערט, ער ווייסט נישט, ער ווערט דערשראקן, אינמיטן בום! דו ווייסט ווען די נערוון קראכט? איז שוין ביטער ביטער ביטער, וואס קען מען טון? און וואס איז די עצה פישל? וואס קען מען טון אז ס'זאל נישט געשען דאס? אז מ'לאזט ארויס די לופט פון די רעדער, מ'לאזט ארויס, מ'קילט אפ יעדן טאג די מח, מ'גייט התבודדות, מענטש גייט התבודדות, ער האלט נישט אין זיך זיין צער, ער זאגט עס ארויס פון זיך, ער נעמט ארויס די pain פון זיך, אטאמאטיש ווערט דער מענטש א רואיגער מענטש. 100%, זייער גוט, ער פרעגט זייער גוט, א מענטש גייט דורך א פראבלעם האט ער א פראבלעם, אבער ווען מען זאגט עס ארויס, ווען מען רעדט עס ארויס, מען בעט עס אויס די אייבערשטער, און מען גלייבט אינעם אייבערשטן, מיט אייבערשטער איך ווייס דו טוסט אלץ פאר מיר, און דו ווייסט וואס איז גוט פאר מיר, ווערט געשטארקט די אמונה, אטאמאטיש איז עס גרינגער צו נעמען, דאס זאגן אלע דאקטוירים אפילו להבדיל אלף אלפי הבדלות, נישט ביי אידן. קענען ליגן איין room אין האספיטעל צוויי נישט אידן אינעם זעלבן room, איינער האט אמונה, איינער גלייבט נישט, ווער קען מער ציען זיינע יסורים? אפילו אמונה כוזביות, פאלשע אמונה, אבער ער האט אמונה, האט faith, ווער ציעט, ווער קען דורכשלעפן זיין מחלה מער? דו ווייסט פון דעם? ס'איז א זאך וואס אלע ווייסן דאס. ער האט א faith, ער שטארקט זיך, און ער גלייבט, און ער בעט, און און דאס אליינס מאכט אים דורכגיין זיינע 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 שוועריקייטן. איי, האסט דאך די זעלבע סארט פראבלעם ווי אים, אבער איך ווייס אז דאס איז גוט פאר מיר, איך גלייב אז דאס איז גוט פאר מיר, און איך בעט די אייבערשטער. לאמיר אנכאפן א משל וואס עטץ אלע וואס עטץ אלע ווילט זיך זאל רעדן. עטץ ווילט זיך אלע שידוכים. נו, איך דארף א שידוך. וואס? so איינער האט נישט קיין אמונה? וואס הייסט? איך האב דאך נאך א טאג, נאך א טאג, נאך א טאג, נאך א טאג, איך האב נישט קיין שידוך, געענדיגט, איך געב אויף. איינער ווייסט, איך גלייב וואס דער אייבערשטער זאגט אין די תורה, אז פערציג טעג פאר א מענטש ווערט באשאפן, רופט רופט שוין דער אייבערשטער אויס, בת פלוני לפלוני, דעם גייט פאר דעם. און אלעס איז אנגעשריבן נאך פון וואר איך ווען איך באשאפן געווארן, דאס איז מיין שידוך, ממילא ווארט איך אויף מיין שידוך, און אויב האט מען אנגעטראגן א שידוך און ס'איז געווארן ניין, ווייס איך אז דאס איז אויך געווען מיין שידוך, דער רבי האט געזאגט, א מענטש האט אסאך מאל אסאך שידוכים, א שיחה פון רבי'ן, אמאל האט א מענטש איין שידוך, אזוי ווי מען טראגט עס אן, מען טרעפט זיך, מען האט חתונה, א הערליך לעבן, 120 יאר, 140 יאר איז דא וואס ווינטשען אן, ווי לאנג דאס וועלן. נאכדעם איז דא, איינער האט א שידוך, מען טראגט אן א שידוך, ניין, ס'איז נישט פאסיג פאר אונז, ווייל ביי זיי גייט מען אנדערש אנגעטון. דאס איז אויך געווען א שידוך זאגט דער רבי. פארוואס האט דער אויפגעהויבן א טעלעפאן call צו דיר? ס'איז דא אמאל א שידוך וואס מ'דארף אנטראגן, זאגט דער רבי. יעצט קען מען אנטראגן די ריכטיגע שידוך. גייט דער רבי א step ווייטער, נאכדעם דא אמאל א שידוך, מ'דארף שוין, די עלטערן פון די בחור טרעפן זיך שוין מיטן מיידל, די עלטערן פון די מיידל טרעפן זיך שוין מיטן בחור, און נאכדעם פלאצט עס. נישט אינטערעסאנט. נישט אינטערעסאנט. יעצט קומט דיין שידוך. ווייל דאס איז, דאס, דאס האט געדארפט דורכגיין, עס איז געווען א שטיקל שידוך, מען האט געדארפט רעדן ענק צוויי, איינס פארן צווייטן. נאכדעם איז דא א שידוך, די בחור און מיידל טרעפן זיך שוין. זיי גייען ארויס date ן און זיי stop ן נישט date ן. די מיידל האט געטראפן א גוטע בערזל, א בחור וואס צאלט אים suppers, וואס רעדסטו, דו דארפסט מער פון דעם? און באלד האט זי נאך א birthday, וויל זי שוין א קאמפיוטער, באלד וויל זי א iPad, וואס רעדסטו? פלוצלינג האט זי פיר birthdays א יאר, פארוואס נישט? זי האט נאך א נאך א prize און נאך א prize, און דער בחור האט דאך נישט קיין ראש ישיבה וואס זאל אים אנגרייטן פאר דעם, זיי נישט קיין נאר, זיי נישט קיין פיר פיסיגע, לאז, אפילו דו גייסט ארויס date ן, די גאנצע date ן דארף דיך קאסטן בערך $5, א slush פאר מיך, א slush פאר דיך און שוין, וואס, וועסט מיך אויסטון נאקעט נאכדעם וועסטו מיר זאגן אה. אה. מיין ס'גייט נישט ארבעטן. געב צוריק אלע מתנות. געב צוריק די קאמפיוטער, די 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 געימס, וואסערע געים האסטו געקויפט? נו? אה, וויאזוי הייסן די געימס? נו? אזא געים מיט אזא געים מיט אזא מיט אזא טעבלעט מיט אזא, אנטשולדיגט, עס קאסט געלט. אקעי, די ביזנעס פארט, קרעדיט קארד, ער ווייסט נאכנישט אז באלד דארף ער עס באצאלן, זירא APR. עס וועט אנקומען סוף יאר, דארף מען באצאלן, אפגעבן דין וחשבון אויף אלע דעיטינגס מיט אלע. יעדע נאכט איז ארויסגעגאנגען שטופן צייט, נאך צייט, נאך צייט. זאגט דער רבי דאס איז אויך א שידוך, נאכדעם ווערט עס ניין, נאכדעם איז שוין זייער ביטער, נאך דאס ביז אהער נאכנישט געפערליך. אקעי, נאכדעם איז דא א זאך וואס מען מאכט שוין א שידוך, און מען לאזט אפ די שידוך, דאס איז אויך געווען א שידוך זאגט דער רבי, אויך נאך אראפצושלינגען. נאכדעם איז דא מ'דארף שוין חתונה האבן, און מ'טיילט זיך, און יעצט קום איך ביי א שידוך. האט דער רבי געזאגט, יעדע זאך איז מיט השגחה, ביים רבי'ן איז געווען די עיקר אמונה. די אלע דיבורים פון רבי'ן, בפרט פון ווען דער רבי איז צוריק געקומען צום סוף פון לעמבערג, די ערשטע, נישט פון ארץ ישראל, פון ארץ ישראל געווען פון אנפאנג, די לעצטע צוויי יאר פון רבי'ן, נאר גערעדט פון אמונה, אריינברענגען אין א מענטש זאל עס וויסן, אונז. זעמער אזוי ווי פישעלעך אין וואסער. דו האסט אמאל געזען א מענטש כאפט פיש? נישט איינער וואס שטייט א האלבן טאג און ער טרעפט א האלבע פארשימלטע פיש, דו ווייסט ווען דו גייסט ארבעטן מאכסט כאטשיג צען דאלער א שעה וואלסטו געקענט קויפן אזא שיינעם פיש, אבער האט נישט קיין שכל, שטייט א גאנצן טאג און ער ווארט אויף א פיש, ס'איז ארויסגעקומען א האלבע ווארעם א האלבע פיש, שוין, האסט אמאל געזען די מענטשן? שעות, נעכט, איך ווייס נישט. צובראכענע מענטשן. הא? איך רעד נישט א מענטש וואס טוט עס איינמאל א איינמאל א חודש פאר ענדזשוימענט. ס'דא מענטשן וואס זענען יעדן טאג ביים וואסער. צובראכענע מענטש, ער גייט זיך שפארן א פיש. בקיצור, נישט די סארט פיש. די וועג וויאזוי מ'כאפט טויזנט פיש אויף אמאל, 100,000 פיש אויף אמאל. מ'לייגט אראפ א נעץ. און מען זאגט וואן טו טרי פאר פייוו סיקס סעווען עיט ניין טען ארויפגעשלעפט פישעלעך לויפן אהין און צוריק קיינער ווייסט נישט דזשופ מען האט ארויסגעשלעפט די פיש איז אינעווענדיג און די אנדערע פיש האט זיך ארויסגעכאפט ער איז אינדרויסן און ער שווימט ווייטער אזוי זענען מיר מענטשן ער מיינט ער גייט ער מיינט ער קומט איך גיי איך גיי פלאנען איך גיי מאכן דאס און איך גיי קויפן דאס און איך גיי אראפ פארקויפן דאס. אוודאי דארף מען האנדלען און וואנדלען, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט א דרך הטבע'דיגע וועלט, אבער דארף געדענקען אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און אז איך דארף מיין שידוך האב איך איין עצה, איך זאל זיך גיין כאפן א שפאציר יעדן טאג, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז ס'איז נאכנישט געווארן זומער, געווענליך שוין נאך פורים הייבט שוין אן צו ווערן ווארעם, איינמאל ס'ווערט הייס דארף מען אנטלויפן פון דא, מ'קען נישט דא זיין אויפן גאס. טאר נישט זיין אויפן גאס קיין סעקונדע, אונז וואוינמער דא אין אזא נידעריגע מקום, בפרט דא אין וויליאמסבורג, נישט דא אזא שמוץ פלאץ, איך מיין איך בין געוואקסן אין בארא פארק, מען זאגט אלץ וויליאמסבורג איז א קדשי קדשים, בארא פארק איז איינמאל הייליג, איך ווייס נישט וואס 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 איך האב נישט געזען אלע מיינע יארן אלס קינד אין בארא פארק, בין איך אין איין חודש דא א נידעריגע פלאץ, בפרט ווער עס וואוינט אויף ווי איך וואוין יענע געגנט. כולל אינגעלייט גוים. ווייסט איך מיין, א גוי וואס ארבעט, וואס קען ער טון? ער דארף אויפשטיין צופרי, ער דארף ביינאכט, ער קען נישט פארטיען אויפן גאס יעדן טאג ווייל ער דארף ער דארף גיין שלאפן, ער איז מיד, אבער א כולל אינגערמאן א גוי? וואס הייסט א כולל אינגערמאן א גוי? ער ארבעט נישט! כ'מיין נישט א כולל אינגערמאן א איד לערנט כאטשיג, אייבערשטער העלפן מ'זאל לערנען, אבער א גוי א כולל אינגערמאן? זיי צאלן פאר איין אפארטמענט צאלן זיי בערך 140 דאלער א חודש, זיי שטופן אריין בערך צוואנציג מענטשן אין דעם, נו, עס קאסט פאר יעדן איינעם מסתם 30 דאלער א חודש, ער פיקט עס אויף פון די פלאר, וואס? די שטאט, ס'איז א שטאטישע דירות, קאסט 140 דאלער א חודש, נו, 140 דאלער א חודש, נישט פאר איין קאפל, שטופט אריין מענטשן, נו. ווייטער, גייט אין די פאבליק פאונס, פון די קוואדערס וואס ער נעמט ארויס פון די. פון די סאדע מאשין, זיי זוכן די קוואדער, פון דעם אליין צאלט ער זיין רענט. זיצט א גאנצע טאג אויפן גאס און און זייער זייער נידריג, זייער נידריג, איך דארף דיר זאגן וואס דאס איז? איינמאל ס'ווערט הייס טאר מען נישט זיין אויפן גאס, אנטלויפן פון דא, דארף ארויפלויפן אין קעמפ, אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען גיין אין קעמפ, מ'זאל האבן א גוטע קעמפ, מ'זאל קענען זיצן אביסל אינדרויסן צווישן די ביימער און רעדן צום אייבערשטן, יעצט איז א גוטע צייט צו כאפן א שפאציר. כאפ זיך א שפאציר. אוי רבונו של עולם געב מיך א שידוך, רבונו של עולם איך וויל חתונה האבן, איך וויל נאר וועגן דיר חתונה האבן. וואס וויל איך וויל חתונה האבן? איך וויל חתונה האבן פאר דיר, איך וויל זיין הייליג, איך וויל זיין ריין. אבער ווילאנג מ'איז א סינגל, ווילאנג מ'איז א מענטש אליינס, איז שווער צו זיין א ערליכע איד. ס'איז שווער צו זיין א ערליכע איד, דארף מען זאגן פאר די אייבערשטער, רבונו של עולם איך וויל חתונה האבן, איך וויל האבן א ריינע מח, איך וויל האבן א ריינע קאפ, איך וויל, איך וויל אנהייבן מיין לעבן, איך וויל אנהייבן מיין לעבן. הייליגער באשעפער דו אליינס שרייבסט דאך אין די תורה אז א מענטש האט חתונה, דעמאלטס הייבט זיך אן זיין לעבן, און פאר מען האט חתונה איז מען נישט פרייליך, און מען איז מען נישט, האט מען נישט קיין תורה, האט מען נישט קיין שמירה, העלף מיך אייבערשטער, העלף מיך אייבערשטער. דאס איז די עצה פון רעבן, האט דער רבי גענומען דעם וועג, אנשטאט צו גיין אויפן אויסגעטראטענעם וועג וואס מען גייט פון תעניתים און סיגופים, מען גייט גיין אין קאלטע מקוואות און מען גייט זיך פייניגן, פייניגן, מאכן גלגול שלג, דו ווייסט וואס מיינט גלגול שלג? דו מיינסט, דו מאכסט, דו מאכסט ליצנות פון דעם, דו מיינסט דאס איז ליצנות? גיי ארויס אויפן גאס ווען ס'איז קאלט, אן א קאוט, מען קען נישט ארויס גיין אויפן גאס ווען ס'איז קאלט אן א קאוט, טו דיך אויס די קליידער, און גיי אין א פלאץ ווי קיינער איז נישט דארט און הייב דיך אן איינטונקען אין שניי, דאס איז א זאך וואס נאר איינס פון טויזנט, איינס פון 10,000, איינס פון 100,000 קענען דאס טון, צדיקים! זיך אוועקגעבן די גוף, זיך צוברעכן די גוף, דאס איז געווען די וועג אמאל, ווער עס האט געוואלט זיין א צדיק, דו האסט געמוזט רייסן שטיקער פון דיר, דו האסט געמוזט רייסן שטיקער פון דיר. דער רבי איז געקומען, דער רבי זאגט רק תנו לי את לבכם, געטס מיר ענקער הארץ, ואוליך אתכם בדרך חדשה, איך וועל ענק טראגן אויף א נייע וועג, שכבר הלכו בו אבותינו אברהם יצחק און יעקב, דוד'ל קום אריין נעם א בענקל, ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה. ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה. דאס האט דער רבי געזאגט, געטס מיר ענקער הארץ, און איך וועל ענק טראגן אויף א נייע וועג. דער רבי וויל נאר מ'זאל גיין התבודדות. ווי מאכט מען התבודדות? אברהם יצחק ווי מאכט מען התבודדות? באלד פארסטו שוין אהיים, בין הזמנים, יא פארסט שוין אהיים, מ'עט דיך אפירנעמען, מ'עט דיך אפירנעמען אין שול, די אלע אידן, מ'עט זיך אנצינדן ציגארעס, ביי ענק, ביי ענק אין שטאט רייכערט מען אין בית מדרש, ניין? פאליש, מ'זיצט און רייכערט מיט פיס אויפן טיש, אויב ביסטו גאר א פרומער קענסטו שוין לייגן איינס אויפן צווייטן אויפן טיש, נו וואס טוט זיך דארט ביי יואלי ראטה? וואס טוט זיך דארט ביי יואלי ראטה אין ישיבה? נו, זאג רעפ, זאג רעפ, איינער שרייען, זאג רעפ, זאג רעפ. וואס זאגט, וואס טוט מען דארט? בעטסט די אייבערשטער? יא אייבערשטער, אייבערשטער. גארנישט, מען לערנט אויס א מענטש זאל לעבן מיטן אייבערשטן. וואס דארפסטו האלטן אין דיך פעין, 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 צער, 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 ביז די ענדזשין וועט גיין שלאפן, ביז עס ווערן אווערהיטעד, ביז חס ושלום וועסט נעמען א נערוון בראך, און א נערוון בראך קען מען גארנישט טון, גארנישט טון, וועגן דעם איז זייער וויכטיג אכטונג צו געבן אויפן גוף. דער רבי זאגט תיקון הגוף קודם לתיקון הנפש. מען מוז עסן, מען מוז עסן א גוטע פרישטאג, ווייל אין סאך ישיבות ביי בחורים כאפט זיך אריין אזא אזא מין זאך ווי מ'גייט עבדות'ן, מ'גייט מ'גייט פאסטן, מ'גייט גוט עסן. וויפיל בייגעלעך האט דער רבי געגעסן אלס יונגל אלס בחור? מושי, האסט דאך געלערנט אין די ברסלב'ע ישיבה. ווייסטו דאס אויך נישט? וויפיל בייגעלעך האט דער רבי געגעסן? וויפיל בייגעלעך האט, ביסט אויך געווען א ברסלב'ע ישיבה? ניין. כמעט צוגעטראפן, מיטן כולל 10. ניין בייגלעך האט דער רבי געגעסן. וואס לאמיר גיין זאגן ס'איז מיני ראולס? אפילו מיני ראולס איז עס אסאך. דער רבי האט גוט געגעסן אלס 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 בחור. דער רבי איז נישט געווען קיין בחור, דער רבי איז געווען א יונגל און א יונגעלמאן. דעמאלטס איז נישט געווען קיין קיין יונגל, בחור, יונגערמאן, ס'איז געווען יונגל און א יונגעלמאן. מ'האט מ'האט חתונה געהאט ביי די ביי די בר מצוה, די די כלה האט גענייט די תפילין בייטל מיטן טלית בייטל צוזאמען, און און ביי די חתונה, מ'האט חתונה געהאט ביי די דרייצן יאר, געווען הייליגע מענטשן, ריינע מענטשן, נאך נאך פאר וואס ווען ווי נאך. גארנישט, נאטירליך, נעטשרעל, וואס מיינט נעטשרעל? לעבן נאטירליך מיטן אייבערשטן, נישט עפעס דא עבירות און ס'איז דא יעצט, גארנישט דא, ריין, אייבערשטער העלפן מ'זאל, משיח זאל קומען מ'זאל עס קענען צוריק אריינברענגען, חתונה האבן ריין, נישט ער האט שוין אלעס אפגעקוקט און אפגעטון, אפגעשמוצט, יעצט גייט מען אים א האלבע צובראכענע רעקארד פלעיער, מ'גייט עס צוריק שטעלן, מ'גייט עס צונעמען, מ'גייט עס צוריק מאכן ארבעטן, שוין. די אייבערשטער זאל העלפן, אסאך בעטן דעם אייבערשטער זאל קענען חתונה האבן יונג, ריין און יונג. איז וואס האב איך געוואלט זאגן, דער רבי איז געווען א יונגערמאן, און דעמאלטס האט דער רבי געגעסן ניין בייגלעך, מען דארף גוט עסן, מען דארף זייער אכטונג געבן, בפרט בחורים וואס לערנען פלייסיג אסאך משניות און אסאך דפים גמרא, מוזן מאכן א ברעיק אינמיטן, מען מוז זיך קויפן א טריט, א גוטע טשאקלעד, א אייז קרים, זייער וויכטיג, איך מאך נישט קיין דזשאוקס יעצט, זייער וויכטיג, איך האב געהאט בחורים וואס האבן געלערנט א סדר משניות א טאג, זונטאג זרעים, מאנטאג מועד, דינסטאג נשים, מיטוואך נזיקין, דאנערשטאג קדשים, פרייטאג שבת טהרות, יעדע וואך ששה סדרי משנה, איך האב זייער געוואטשט אויף זיי, איך האב זיי געזאגט קוק הער, ענדיגסט דעם סדר, גיי נעם א אייסעס, לעק עס, בארואיג דיך, כאפ א שמועס, ווייל ס'איז זייער, אסאך מאל מ'ווערט איבערגעשטרענגט, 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 א קראך אין די נערוון חס ושלום, מ'דארף זייער אכטונג געבן, מ'דארף הערן מיוזיק יעדן טאג, די אייבערשטער העלפן וועסט אלע חתונה האבן, נאך די חתונה וועסט זוכן וואו צו גיין מיט דיין ווייב שאפינג, וועסטו גיין קויפן א גוטע ספיקער פאר די הויז, גוטע ספיקער זאל ארבעטן, מ'זאל וויסן פון די הויז הערט מען ארויס מיוזיק, פון דארט הערט מען שרייען, דארט שרייט די ווייב אויף די מאן, דארט די מאן אויף די ווייב, דא גייט מיוזיק! די שכנים זאלן קומען קלאפן, אנטשולדיגט קענט מאכן אביסל שטילער? אנטשולדיגט וואס דא היינט א שבע ברכות דא היינט? נישט קיין שבע ברכות, ס'איז ס'איז לעבעדיג דא גייט מיוזיק! ניין דאס איז שטייט מוהרא"ש שרייבט עס אן א שיעור מאל אין זיינע ספרים פאר יעדע קאפל, קויף א גוטע, דעמאלטס איז געווען טעיפ רעקארדערס, קויף א טעיפ רעקארדער א גרויסע מיט גוטע ספיקערס, זאל האקן לעבעדיגע מיוזיק א גאנצן טאג. היינט קען מען עס מקיים זיין ווייל דו נעמסט א קליינעם אייפאד אדער עם פי טרי, לייגסט עס אויף שאפל, מען לעשט עס אויס ערב שבת פארן זמן, צינדט עס אן מוצאי שבת, עס גייט א גאנצע וואך. האסט אמאל געטראכט פון דעם? יא, ביינאכט מאכט מען עס אביסל שטילער, צופרי העכער, אבער מען סטאפט נישט די מיוזיק. עס גייט מיוזיק, לעבעדיגע מיוזיק די גאנצע צייט. און ס'איז וויכטיג ווייל חס, חס, חס. ושלום שלום שלום, אויב די נערוון צוברעכן זיך, א הענט אז ס'צוברעכט זיך, די אייבערשטער העלפן קען עס אויסהיילן, פיס אז ס'צוברעכט זיך קען מען אויסהיילן, די מאגן אז ס'צוברעכט זיך, א קישקע פלאצט, אן אפענדיק, די אייבערשטער העלפט, ס'דא היינט אזעלכע גוטע רפואות פאר אלעס, אבער די נערוון? איין וועג קען מען אויסהיילן נערוון, מיט אמונה מיטן רבינ'ס עצות, א דאקטער קען נישט אויסהיילן קיין נערוון, מ'קען. פרובירן כמעט, כמעט נארמאל, ברוך השם ס'איז סטעיבל, ברוך השם ס'שלאפט, ברוך השם ס'עסט, ברוך השם ס'שרייט נישט, ברוך השם ס'איז פרייליך, ברוך השם ס'איז דאון, ס'איז נישט די מענטש, נישט די מענטש, די מענטש אליינס קען זיך אויסהיילן, די אמונה פשוטה, איך ווייס תלמידים פון ישיבה, איך בין זייער שטארק אין דעם, תלמידים וואס זענען אויסגעהיילט, נישט 100%, 1000%! ווייל זיי האבן גענומען דעם רבינ'ס עצות אזוי ווי עס דארף צו זיין. איך האב געהאט אסאך מאל פרויען זענען ארויפגעקומען צו מיר מיט זייערע מענער, אזוי געוויינט דא אין אפיס, זיי קענען נישט נעמען, זיי האבן ענקזייעטי אטעקעס, מיט פאוביעס, מיט פחדים, מיט דמיונות. איך האב זיי געגעבן א תפילה, מאכן א, זאג א תפילה יעדן טאג, נאך אפאר חדשים קומט שרייבן בריוון, שכוח, ס'איז אוועקגעגאנגען. ס'איז נישט דא אזא זאך מיט מעדיקעישאנס אויב דאס קען אוועקנעמען. מ'קען עס בערך, מ'קען עס סטעיבעלייזן, מ'קען עס בערך מאכן. נערוון איז א שווערע זאך. סאו יעצט וויל איך נישט רעדן פון די מענטשן וואס האבן שוין געכאפט א נערוון בראך, יעצט וויל איך רעדן צו די בחורים וואס זענען נאך געזונטע בחורים און קיינער ווייסט נישט ווער ס'פאפט ארויס מארגן. הערסט יעדן טאג, איך האב דא א אינגערמאן וואס דאווענט דא שבת, הצלה מאן. ער זאגט מיר דו זאלסט וויסן וויפיל מענטשן יעדע פאר טעג א EDP קאל, מען רופט אים ווייל ער דארף א גיבור זיך צו קענען שלאגן, א מענטש ווערט משוגע, לאזט זיך נישט, הייבט אן שרייען דו ביסט משוגע, איך בין נישט משוגע, ס'איז זייער שווער זיך ווילאנג מען קען אים איינשפארן אין שפיטאל און צובינדן צום בעט און מען ברענגט אים אראפ, וואס פארוואס קומט עס? אזוי ווי א קאר ווערט overheated, ס'איז א משל וואס איך קען, געב מיר א בעסערע משל. עני מאשין. ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'נוצט א מאשין. קענסט נישט overheat ן. וואס? עירקאנדישן, יא די זעלבע זאך. ס'קראכט, ס'ווערט צו הייס, ס'קען נישט נעמען, ס'קראכט. אבער דאס קען מען פאררעכטן. א מח, א מענטש האט pain, איך האב צער, דו ווייסט וואס גייט אויף מיר דורך? איך קען נישט, איך שפיר ווי איך גיי מיך נעמען דאס לעבן. זאג עס ארויס פארן אייבערשטן. זאג עס ארויס פארן אייבערשטן, טרעף דיך א גוטע חבר, א ערליכע איד. וואס וועט דיך מחזק זיין, נישט סתם אויסהערן אינפארמעישן, נאך אינפארמעישן, נאך אינפארמעישן, נאך אינפארמעישן, נאך אינפארמעישן, נאך אינפארמעישן. ס'איז א תאווה פון מענטשן, גיב מיר אינפארמעישן. לאמיך הערן מיט איין קאפל וואס טוט זיך ביי ענק, טוט זיך ביי ענק, וואו קאפלס, דא מענטשן וואס האבן ליב אויסהערן יענעמ'ס שמוץ. וואס הייסט איך קען הערן וואס טוט זיך אין בעדרום ביי מענטשן? אזוי? און וואס זאגסטו? און וואס זאגסטו? אקעי, מ'וועט שוין זען וואס מיר טון. נעקסטע קאפל, וואס טוט זיך ביי ענק? און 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 מ'מיינט שוין נעבעך מענטשן גיסן זיך אויס פריוואטע זאכן, אך! דא מענטש האט ליב, האט ליב, ער געינט אינפארמעישן, ווילסט האבן? אזא מענטש דארף מען זייער אכטונג געבן, דארף זיין א ערליכע איד, וואס איז א ערליכע איד? קודם כל, מוהרא"ש האט אונז געגעבן א סימן ווער איז א, צו וועם נישט צו גיין, צו וועם נישט צו גיין, מוהרא"ש האט געזאגט אויב איינער נעמט געלט פאר שלום בית, קוק, בריוו נאך בריוו, אין אשר בנחל, אויב איינער נעמט געלט פאר, איך ווייס אז איך קויף מיך איין אסאך שונאים יעצט אז איך זאג עס, זייער אסאך שונאים קויף איך זיך איין, דו ווייסט פון דעם, ווייל מענטשן הערן מיינע דרשות, א מענטש הערט אוי אוי אוי, סאו דו רעדסט אויף מיך, מוז ער צוריק רעדן, אבער איך קען דאך נאך נאר זאגן וואס מוהרא"ש זאגט, איך האב גענומען דעם גאנג, דאס איז עס, איך בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג. מוהרא"ש שרייבט עס און ער זאגט עס און ער שרייבט עס, איינער וואס נעמט געלט פאר שלום בית איז שוין א סימן אז ער וויל נישט מאכן שלום בית, איז שוין א מנוול. אה, וועסט מיר שרייען, נו, וואס רעדסטו? מוהרא"ש רינגלט אריין נאכדעם, ס'מיינט נישט אז דו טארסט נישט געבן קיין געלט פאר איינער העלפט דיך אין שלום בית, אבער אויב איינער בעט געלט פאר שלום בית, ווי קען איך גיין צו דיר? דו ווילסט דיך מאכן פרנסה אויף מיר, ניין? וועסט מיר זאגן, ניין, דו ווילסט מאכן קיין פרנסה, דאס איז דיין פרנסה! סאו אויב יעצט איז פאר יום טוב און דו דארפסט האבן נאך אפאר דאלער פאר שיך פאר דיינע קינדער, פארוואס זאלסטו מיך צוריק שטעלן נאך א האלבע שעה? דו ווייסט אז רוב שלום בית דארף נעמען א האלבע שעה א שעה צוריק צו שטעלן אינפארמעישן פאר די מאן אינפארמעישן פאר די פרוי וויאזוי מען לעבט און ס'איז אלעס מסודר, ס'איז פלעין מ'האט זיי נישט געלערנט וויאזוי חתונה צו האבן, רוב פראבלעמען, מ'האט נישט געלערנט די מאן וויאזוי חתונה צו האבן, מ'האט נישט געלערנט די פרוי וויאזוי חתונה צו האבן, און שוין. מ'האט אוועקגעשטעלט צוויי מענטשן הייבן זיך אן צו קריגן. ווייסט אין א שעה דארף מען קענען צוריק צו שטעלן א קאפל, אבער אז ער האט פרנסה פון דעם וויפיל בעט ער פאר א שעה? וויפיל בעט מען פאר א שעה? איך קען מיך נישט אויס, נו. 350? 350 צאלן מענטשן פאר א שעה? וויפיל צאלן? וואס? הונדערט, 150 א שעה. מער? כ'ווייס איינער דא וואס ער בעט פאר דריי שעה 1000 דאלער. עס קומט אויס 333.33 פאר שעה. א מין וועג וויאזוי מ'קען ברענגען מענטשן. וויפיל צאלט מען פאר א שעה פאר א 200? אז מיין ווייב, אז די ווייב קאלט דעם טערעפיסט היינט און שיקט אים א מעסעדזש, מארגן גייט מען שאפינג פאר די קינדער, ער דארף אויסשטאפירן זעקס קינדער מיט שיך, דארף 600 דאלער. פארוואס זאל ער נישט זיצן יעצט, פארוואס קום צוריק מארגן נאכאמאל. קודם סעפערעיט, קודם דארף ער זיך אפטיילן. אויב איינער זאגט פאר איינעם קודם טייל דיך אפ, וואס דו האסט אין דיין האנט ווארף אויף אים. ווייל איינמאל מען טיילט אפ איז שוין א שאלה צו מען גייט צוריק. יא. איינמאל מען טיילט אפ איז א שאלה צו מען גייט צוריק. מ'איז צוזאמען, לאמיר עס פיקסן. ניין ניין ניין, קודם טיילט זיך אפ פאר 2 וואכן. דו וועסט קומען דריי מאל א וואך, זי וועט קומען פיר מאל א וואך, שוין דאפלט די שעות. דאס איז נישט קיין דזשאוק. א מענטש וואס נעמט געלט פאר שלום בית, וויל דיך נישט העלפן, ער דארף פרנסה. איך ווייס איך קויף זיך איין שונאים מיט דעם, איך זאג עס נאכאמאל, אבער דאס איז די מציאות. א חתן טיטשער וואס לערנט מיט דיר פאר געלט, וויל דיך נישט לערנען אז דו זאלסט וויסן וויאזוי צו לעבן, ווייל ער וויל דו זאלסט זיין קאנעקטעד צו אים, ער דארף פון דיר זייגן מילך, ער דארף פון דיר נעמען געלט, זייער פשוט. אז ער וועט דיר זאגן אלע סודות וויאזוי מען קען האבן א שיינע לעבן, קומסט זיך צו אים נישט צוריק מער. נו, מוהרא"ש רינגלט ארום, מיינט נישט אז דו קענסט אים נישט געבן קיין געלט, אבער ס'איז געוואנדען אין געלט. ער וויל דאך געלט. איך האב זייער אסאך שונאים וועגן דעם. איך האב מענטשן וואס שטעלן מיך אפ, איך האב זייער הנאה פון אייערע דרשות, אבער איך, הגם איך בין מחולק מיט אייך, אין די ענין פון טערעפי, אין די ענין פון נעטשרעל, די נעטשרעל וועג פון עסן, און אוודאי, דאס איז זיין פרנסה, דאס איז זיין פרנסה. שטעל דיך פאר, ברענג מיר, קויף מיר אין טשיינע ליידיגע באטעלעך, וויפיל קאסט א ליידיגע קליינע באטעל, א פלעסטיק באטעל, אפאר סענט, און פיל עס אן אביסל מיט, מאך א מיקס פון. וואס דו ווילסט לייג אריין אין דעם, און געב סגולות פאר מענטשן. דאס זאלסטו נעמען ווען ווען ס'איז שוין גאר ביטער, נעם דאס אריין און זאג הא הא הא. דאס טוט מען מיט מענטשן. דאס טוט מען מיט מענטשן. און ס'העלפט. ס'העלפט טאקע, ווייסט פארוואס? ווייל ער גלייבט אין דעם. שוין. חזל פארציילן אז ס'איז אמאל געווען א מיידל אריינגעפאלן אין א לאך. קענסט די מעשה? א מיידל איז אריינגעפאלן אין א גריב און געשריגן און געשריגן ראטעוועט ראטעוועט. שוין. א בחור וואקט דורך, ווייסט ווי א בחור קומט אייביג אן צו א צו אזא מעשה. א בחור איז אנגעקומען אהין, א מיידל שרייט בחור נעם מיך ארויס פון דא, אז דו נעמסט מיך ארויס פון דא איך איך האב מיט דיר חתונה. ער האט זיך געפארעט מיט שטריק מיט שטעקן, עס איז געווען א טיפע גריב, האט ער ארויסגעשלעפט, און זיי האבן אפגעמאכט צווישן זיך זיי גייען חתונה האבן. אבער די בחור פרעגט איר וואס טוסטו דו גייסט אהיים און טאטע מאמע זאגן אז אז איך גיי מיט א מיט א הויכע הוט און זיי ווילן א ביבער הוט, זיי האבן אפגעמאכט צווישן זיך טויט אדער רויט, זיי האבן גענומען צוויי עדות, זיי האבן גענומען א עדות די גריב און א עדות די קעצל, א קעצל האט דורכגעוואקט, א קעט, א קאץ, דורכגעוואקט, דאס איז אונזער עדות אז אונז גיימער חתונה האבן. און די מיידל פרעגט די בחור וואס טוסטו אז דו גייסט אהיים און מ'וועט דיך אנטראגן א א בעסערע מיידל ווי מיר, א שענערע מיידל, מיידלעך האבן אייביג מורא, אפשר אפשר באלד קומט א בעסערע פון מיך, א שענערע פון מיך, אפשר אפשר האסטו מיך נישט ליב, איך האב חתונה מיט דיר. זענען אהיים געגאנגען, און וואס מיינסטו? א בחור איז א בחור, ס'איז אים אונטערגעקומען א שענערע שידוך, און ער האט זיך געלאזט פייפן מיט דעם מיט דעם דעם מיידל, איז געווען א ערליכע מיידל, זי האט געווארט אינדערהיים אז דער בחור זאל צוריק קומען צו איר, זי האט נישט געוואלט קיין שום שידוך, מ'האט אפגעמאכט א אפמאך, מ'האט געמאכט צוויי עדות, אבער דער בחור האט געטראפן א אנדערע שידוך, וואס האב איך מיט דיר? און זיי האבן חתונה געהאט, און זיי האבן געהאט א בעיבי, און די בעיבי איז גרויס געווארן, און די בעיבי איז שוין געגאנגען אביסל שפילן פאר צוויי יאר, דריי יאר, פיר יאר, און פלוצלינג. מיסינג א טשיילד, א קינד איז פארלוירן געווארן. נו, מען שטעלט ארום צעטלעך, ביז מען איז געקומען די אלע וואלונטירן מיט די עסקנים, מען איז געגאנגען, מען האט זיך ארויסגעלאזט אין די פעלדער, האט מען געטראפן אז די קינד איז אריינגעפאלן אין א גריב און ס'איז געשטארבן. מען איז אהיימגעקומען פארציילן פאר די עלטערן די גאנצע מעשה, זיי האבן געזיצן שבעה, שוין, זיי האבן זיך געטרייסט, זיי האבן נאכאמאל זוכה געווען צו האבן א קינד נאך א יאר. די מאמע לייגט ארויס די קינד אינדרויסן אביסל אויפן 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 פעלד, קומט א קאץ און געביסן די קאץ ביים געביסן דעם קינד ביים מח, רחמנא לצלן געהארגעט די קינד, געזיצן שבעה. די פרוי זאגט פאר איר מאן, לאמיר מאכן א חשבון הנפש, עפעס גייט פאר, כ'מיין ס'פאסירט נישט קיין זאכן אומזינסט, נישט דא אזא זאך ס'פאסירט זאכן אומזינסט, עפעס האמיר אונז, א קאץ מיט א גריב. מיט א גריב, מיט א קאץ. זאגט דער בחור, אוי אוי אוי, דער אינגערמאן, אוי אוי אוי, א גריב מיט א קאץ, א גריב מיט א קאץ. זאל דיר פארציילן, און זי פרעגט אים, פארצייל, וואס גייט פאר? זאגט ער, איך בין געווען א בחור, און איך האב צוגעזאגט פאר א מיידל איך גיי מיט איר חתונה האבן, און איך האב נישט צוגעהאלטן, סאו האבן מיר גענומען עדות די גריב מיטן קאץ. זאגט זי אים, געב מיר שוין א גט. און גיי צוריק צו דיין מיידל וואס דו האסט צוגעזאגט, ווייל איך גיי נישט דא ליידן יעצט. זאגט די גמרא, מה דאך איינער גלייבט אין א קאץ אין א גריב, וואס קען א קאץ העלפן? זעט מען אז דער קאץ און די גריב זענען דא צו העלפן, איז דאך זיכער א מענטש גלייבט אינעם אייבערשטן, דער אייבערשטער העלפן. און א מענטש ווערט פארנארט אין א געוויסע סגולה, אז דו גלייבסט אין דעם, וועט דיך עס העלפן. אבער עס ווערט רואיגער, אבער איך קען דאס אלע זאכן האבן בחינם, איך גיי צום אייבערשטן, רבונו של עולם איך האב די און די פראבלעם, העלף מיך, פרוביר עס, פרוביר עס אויס, בחורים, בחורים עטס זענטס אזוי גליקליך, אשריכם בחורים, אשריכם, וואויל איז ענק אז עטס ווייסט פון רבינ'ס עצה אלס בחור, ווען איך זאל האבן א ראש ישיבה זאל מיר דאס זאגן, ראובן. ווען איינער זאל מיר דאס זאגן אלס בחור, יואליש, זאג ארויס פארן אייבערשטן וואס גייט אויף דיר דורך, וואלט געווען גרינגער די לעבן, ס'איז גרינגער די לעבן, זאג, האסט א פראבלעם, האסט א שווער, ס'דא זאכן וואס שטערט דיך, ס'דא זאכן וואס באדערט דיך, כאפ א שפאציר, זאג, נישט טראכט, טראכטן איז נישט גוט, די קאפ הייבט אן פליען, מען ווערט אין א שלעכטע מוד, ווייסט די קאפ לויפט, נישט גוט, ס'איז אריינגעפארן נישט קיין גוטע טשעין, שטארבן, הרג'נען, נאציס, יענע מעשה, פייער, אייסיס. ס'איז נישט גוט, ס'פארט אוועק אין אזעלכע נישט גוטע זאכן, ווייסט גייט קומען אין לאגער, מ'גייט עס נאכאמאל, יוי, ס'דרוקט מיר דא, ס'דרוקט מיר דא, כ'האב דא א באמפ און כ'האב דא א באמפ און, ס'איז נישט גוט, ס'פארט אריין, די קאפ איז נישט גוט, דארפסט ארויסזאגן, זאג עס ארויס, באשעפער איך ווייס נישט, איך טראכט פון א באמפ, באשעפער איך טראכט פון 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 הריגות, איך טראכט פון פון פייערס, זאג עס ארויס, עט די קאר נישט ווערן אווערהיטעד. דאס איז די נייע וועג פון רעבן. ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה, טו-רו-רו-רו. הלוואי, געטס מיר מיוזיק. היא דרך, היא דרך חדשה, אלע צוזאמען דער רבי זאגט רק תנו לי, את לבכם, ואוליך אתכם בדרך חדשה, אבותינו אברהם יצחק און יעקב, ואף על פי כן, ואף על פי כן, היא דרך, היא דרך חדשה, לא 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 לא. היא דרך, היא דרך חדשה איז זייער וויכטיג קער צו נעמען פון זיך, זיך צו טריטן גוט, דארף זען צו האבן א געשמאקע לעבן, פארשטייסט? דארף האבן א געשמאקע לעבן, אסאך מאל מאכט זיך, מ'איז דורכגעגאנגען א שווערע מצב, מ'הייבט זיך אן נאכצולאזן, מ'בלייבט שוין מיט די זעלבע וועש, אה, דאס איז נישט גוט, מ'טאר זיך נישט נאכלאזן, מ'דארף זיך אנטון יעדן טאג פרישע וועש, הערסט? הערסט? יעדן טאג פרישע וועש, יעדן טאג א שאוער, אויב נישט צוויי מאל, יעדן טאג א שאוער, אויב נישט צוויי מאל, א בחור טאר נישט קומען אין ישיבה, א שאוער, קער נעמען, זיך בראשן די ציין, און זיך צוזאמנעמען די בארד, בעט די אייבערשטער, באשעפער העלף מיך איך זאל נישט טאטשן מיין בארד, באשעפער העלף מיך איך זאל נישט ציפן מיין בארד, באשעפער העלף מיך איך זאל. כ'זאל מיך נישט שעמען מיט מיין בארד, אבער מ'מעג עס שיין מאכן, שיין מאכן, צאמנעמען, פארקערט, פוש עס אריין די מערסטע וואס דו קענסט, און נעם דיך צאם דיין פאה, זה קלי ואנוהו, קיינער זאל דיך נישט איינרעדן אז עפעס א ערליכע איד גייט מיט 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 כ'ווייס. אזוי קען זיך נישט צאמנעמען, די גלעזער איז אזוי, מיט א שטיקל סקאטש טעיפ, מיט א בענדידזש דא. מוזט לייגן א בענדידזש אויף די גלעזער? לייג כאטשיג בינדן טעיפ. ניין, מ'מוז לייגן א אנדערע קאלער יעדער זאל זען אז ער איז א עכטע ערליכע איד. דאס איז נישט קיין ערליכע איד, ס'איז א בטלן. ס'איז א בטלן, איינער וואס גייט נאכגעלאזט, פעלט אים קנעפלעך און ס'הענגט אים שטריקן, דאס איז נישט קיין. כ'זאג נישט אז ער איז נישט קיין ערליכע איד, דאס איז נישט מוכרח אז ער איז א ערליכע איד, ער איז א בטלן, ער איז א בטלן, ער ווייסט נישט ווי מ'נעמט זיך צוזאם, שמוציגע הוט און שמוציג און אנגע'חזר'ט און פערפל אין די בארד, זאג מיר, ענדיגסט עסן, פוץ דיך אפ, טוסט נישט אזוי ארויסגיין, אלע וועלן זאגן איך וויל נישט זיין קיין, וועגן דיר שניידן בחורים די בארד, פארוואס שניידט א בחור די בארד? ווייסטו? ווייסט א בחור וויל זיין שלעכט? אויסקוקן ווי אים, קוגל, מיט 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 זאכן דא. נו, האסט געענדיגט עסן, קעם דיך אויס, נעם דיך צאם. אדער בחורים גייען מיט ברעיסעס, דארף זייער אכטונג געבן פון בל תשקצו. גייסט ברעיסעס, קענסט נישט ווארטן אויף ביינאכט צו בראשן דיין ציין, ווייל דו רעדסט מיט מענטשן, איך דארף זען דיין טאמעיטע, מיט דיין, מיט דיין, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט. דארף זיין זייער אכטונג געבן, און דו גייסט מיט וואלענע ציצית, אבער גיי מיט א שיינע ציצית, ווייל צו ווייזן א ציצית איז שיין, און קיינער זאל זיך נישט איינרעדן אז די ערליכע אידן זיי נוצן די ציצית פאר א ביב, א ביב? ווי הייסט עס? אין אידיש רופט מען עס א בארד, ווער קען אידיש? ווי זאגט מען א ביב אין אידיש? א בארד טיכל. א בארד טיכל, ס'דא א טיכל פאר די קאפ, ס'דא א בארד טיכל, און מ'פארציילט נאך פון דעם און דעם איד, געווען אזא אזא ערליכע איד, ס'איז געווען אביסל אויסגעגאסן אויפן טיש קאפי, יעצט גלייך אויפגעווישט מיט זיין ציצית. ניין, דאס איז נישט קיין ערליכע איד, קען זיין ער איז געווען א ערליכע איד, קען זיין ער האט נישט געוואוסט די חשיבות פון ציצית. ניין. ערליכע איד, אזוי ווי א אתרוג פושקע האסטו פארשטאנען א זילבערנע אתרוג פושקע, זה קלי ואנוהו, און די פאות פארשטייסטו דיפרי דא, שיינע פאות, זה קלי ואנוהו, און ציצית אויכעט זה קלי ואנוהו, ווייל אז דו גייסט מיט א אנגעמאכטע ציצית, מיט א אנגעקאפיעטע ציצית,. נאך טויזענט בחורים ווילן נישט גיין קיין וואלענע ציצית. דו שרייסט אויף מיר מען וויל נישט גיין מיט קיין, ביי דיר אין ישיבה גייט נישט קיין ציצית. פארוואס גייען זיי נישט קיין ציצית? מיין ציצית האבן זיי געזען, איך גיי מיט א שיינע ציצית ברוך השם. ס'איז אויך איינע פון די זאכן וואס איך האב באקומען פון מוהרא"ש. איינער פרעגט מיר וואס האסטו באקומען פון מוהרא"ש? איך ווייז וואס איך האב באקומען פון מוהרא"ש. ווייסט וואס? קיינמאל נישט געוויזן? געס. איך האב עס אין מיין טאש אייביג, מוהרא"ש האט מיר געגעבן עפעס. דאס האט מיך מוהרא"ש געגעבן. דו לאך! דאס האט מיך מוהרא"ש געגעבן. איך פלעג אייביג טראכטן וואס די מאדערנע אידן מען מוז האבן א עקסטערע ווישער פאר די גלעזער. אלעס מיט די ציצית! די ציצית האט א שטיקל, א גוטע שטיקל סחורה דא, פערפעקט פאר די גלעזער. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט ביים שיעור, ציצית איז נישט קיין זאך וואס מען ווישט גלעזער, ציצית איז נישט קיין ביפ, ציצית איז נישט קיין בארטיכל, ציצית איז א הייליגע זאך, מען קויפט זיך אזא שמאטעלע, דאס האט מיך מוהרא"ש געגעבן, מוהרא"ש האט מיר געגעבן פראקטישקייט, שכל אין לעבן, דאס האט מיך מוהרא"ש געגעבן, איינע פון די זאכן, יא, אז איך זאל מחשיב זיין, איך זאל זיך פרייען מיט די ציצית, נאך א זאך וואס מוהרא"ש האט מיר געגעבן, מאכן א ברכה אויף די ציצית יעדן טאג, איך האב געוואוסט אז יונגלעך מאכן א ברכה. איינמאל מ'האט חתונה איז מען שוין יוצא מיטן טלית גדול. ניין, טוסטו, איך זאל מיך פרייען מיט מיין ציצית צופרי? שכוח אייבערשטער, איך גיי ציצית? אה, אבער דו גייסט תכלת? תכלת ביסט א ברסלב'ער? יא, יא כ'בין א ברסלב'ער איך גיי תכלת. יא, וואס איז, וואס ביסטו? וואס, זאג מיר דיין רבי. אה, דיין רבי איז דאס? זייער חשוב, דו ווילסט קען איך חוזק מאכן בעסער פון דיין רבי ווי דו קענסט חוזק מאכן פון מיין רבי. נישט דא צו סאך חוזק צו מאכן פון ברסלב. איך קען דיך אוועק לייגן צו נאר און צו שפאט פון דיין רבי. נאר וואס דען, דער רבי האט מיך אויסגעלערנט איך זאל דיך פון דיר אויך נישט חוזק מאכן. ניין, ס'געפעלט מיר די מענטשן. ווי דו דארפסט, דו דרייסט דיך דארט? זאג מיר, ווי דרייסטו דיך? ווי דרייסטו דיך? האסט א געלערנטע רבי? זאג מיר, דיין רבי, דיין רבי האט שוין עפעס, עפעס דיר געגעבן אין לעבן? קיינמאל נישט פארגעסן, איך בין געווען א. ערשטע יאר בין איך מקורב געווארן צום רעבין צו היכל הקודש, קומט צו צו מיר אזא פרומע אינגערמאן, און ער זעט מיך אין בית מדרש זיצן, איך בין געזיצן אין ווינער שול מיט א ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות און געלערנט, זאגט ער דו ווייסט אז נישט געהאלטן פון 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 לערנען ליקוטי מוהר"ן, זאג איך מאך מיט דיר א געשעפט, זאג מיר נאך נאך איין מימרא, וועל איך דיר ענטפערן אויף די מימרא. קוק דיך אן, דו ביסט א חסיד, דו ווייסט נישט פארוואס דו גייסט צו דיין רבי, און דו ווייסט נישט וואס דו האסט פון דיין רבי, און דו ווייסט נישט וואס דו באקומסט פון דיין רבי, דו קומסט מיר אטעקן אז מ'האט נישט געהאלטן פון דעם ספר. זאג מיר נאך איין מימרא פון דיין רבי. וואס דו קומסט חוזק מאכן ברסלב'ע תכלת? איז די אלע וואס ווילן וויסן וועגן תכלת, לאמיך ענק זאגן אזוי, תכלת איז זייער א שיינע זאך, תכלת דערמאנט פונעם אייבערשטן. וואס איז די גמרא יא? וואס איז די בלוי? וואס דערמאנט תכלת? וואס דערמאנט תכלת? ווען מען קוקט אויף די ציצית פון וואס דערמאנט מען זיך? נישט די הימל. וואסער! מיט א שיינע ציצה. Wow. מען דערמאנט זיך פון א שיינע, די כנרת. איינער האט אמאל געזען די כנרת? נישט דא די איסט ריווער, א שמוציגע ברוינע וואסער וואס שמעקט פון נישט גוטע זאכן. א שיינע ים, ארץ ישראל'דיגע ים, האסט אמאל געזען די כנרת? וואס דערמאנסט דיך ווען דו זעסט די ציצית? דערמאנסט דיך א פיקטשער פון א ים. וואס דערמאנט דיך די ים? פון די הימל. בלויע ים דערמאנט פון די הימל, די הימל איז בלוי. און וואס דערמאנט די הימל? פון די כסא הכבוד, און די כסא הכבוד דערמאנט פונעם אייבערשטן. דער רבי זאגט אין ספר המידות אז מען קוקט אויף די הימל באקומט מען אמונה, אז מען קוקט אויף די הימל גייען אוועק אלע שלעכטע מחשבות, דעם איז זייער גוט אז מען וואקט אויפן גאס און. אה! מען זעט דעם אייבערשטן, מען קוקט אויפן הימל, ס'איז א מחיה, בפרט צופרי, דער רבי זאגט, צופרי איז גוט צו קוקן אויפן הימל, ביסט מקיים? גלייך צופרי, איך גיי ארויס פון מיין הויז, אה! א נייע טאג, א נייע טאג, דער רבי זאגט בבוקר טוב להסתכל על השמים, צופרי איז גוט צו קוקן אויף די הימל, האסט געוואוסט פון דעם? געוואוסט פון דעם? מען גייט ארויס צופרי פון די הויז, אה! א מחיה, א מחיה, מען קוקט אויף די הימל, אסאך מאל גיי איך ארויס אויף מיין פארטש צופרי, איך האב א מתנה אין מיין דירה, מען קען נישט זען די גאס, דא האב איך מענטשן, זיצט ביים פענסטער און קוקט און קוקט, אפשר נאך א מיידל וועט אים אריבער גיין, אפשר נאך א ווייבל וועט אים אריבער גיין, קען נישט זען פון מיין גאס, פון מיין הויז די גאס. בחורים קומען צו מיר אינדערהיים זאגן ס'איז א בא'טעמ'טע, א בא'טעמ'טע לופט. איך האב א פשוטע דירה, איך האב נישט קיין מאלדינגס, א פשוטע דירה. א בא'טעמ'טע, א בא'טעמ'טע לופט, זאג איך, ווייסט וואס איז בא'טעמ'ט? איך האב נישט קיין קאמפיוטער דא, איך האב נישט קיין movie, איך האב נישט קיין DVD players, איך האב נישט קיין. צייטונגען האב איך נישט, כ'האב נישט קיין מעגעזין, נישט קיין אידישע, נישט קיין גוי'אישע, גארנישט! יעצט האט מיך געקאלט עפעס א גרויסע מעגעזין קאלט מיך אן אז זיי ווילן מיך אינטערוויוען, זאג איך אים טו מיר א טובה, כ'האב א צוואה פון מיין פון מיין רבי האט מיר געזאגט איך זאל מיך קיינמאל נישט לאזן אינטערוויוען. האב איך געזען א אינטערוויו פון דיר דארט, זאג איך זיי האבן מיך אליינס געשריבן, קענסט אליינס קענסט טון וואס דו ווילסט מיט מיר, איך קען זיך נישט אינטערוויוען מיט קיינעם, פיין. בסדר. יא, האסט דיך אינטערוויוט דא מיט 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 די פרייע. נו, וועסטו וויסן די גאנצע מעשה וואס האט פאסירט. וועסטו וויסן אז איך האב זיך אינטערוויוט. א מענטש פרעגט מיך צו ער קען ארויפקומען צום שיעור. צו ער קען מאכן א כתבה. זאג איך אים, ניין, איך מאך נישט קיין כתבה. איך מאך נישט קיין, איך קען נישט אינטערוויון. ניין, זאל מיר אליינס. די די שול איז אפן. וואקט אריין מיט מיט. שוין, ערלעדיגט. וואס גייט מיך אן צו דו זעסט עס אליינס וואס דו לייגסט וואס די ישיבה לייגט ארויף. שוין, קומט נאכן שיעור זיך אויס ממש נאס די פנים פון וויינען, טאקע. אזא התחזקות. וויל א בילד פון מיר. מיט מיר. א בילד פון מיר. אבער פרעג א קשיא. פארוואס נישט? כ'מיין דו ווערסט אפגעכאפט. איך מיין אזוי ווי אז א מענטש איז אזוי שיין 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 שיין, גיי ארויס. קיצור שוין, געענטפערט די צוויי קשיות, כ'האב אזוי געוויינט צום אייבערשטן, רבונו של עולם זאל נישט ארויסקומען פון דעם קיין חילול השם, אזוי געבעטן און געבעטן און געבעטן, זאל נישט נוצן דאס קעגן די ערליכע אידן וואס גייען נישט ארבעטן, זיי זוכן דאך נאר ווי צו קענען חוזק מאכן, וואס? אבער ברוך השם, ברוך השם, איז וואס האב איך געמיינט ארויסברענגען? אה, וואס איז וואס איז די זויבערקייט פון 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 האסט הנאה צו קומען צו מיר אין שטוב? וואס איז די געשמאקייט? א פשוטע הויז, כ'האב נאכנישט געפעינט פון מיין חתונה, כ'האב נאכנישט געסקרעיפט פון מיין חתונה, ברוך השם, ס'איז אזוי פרייליך ביי אונז, אמת שלמה? יא? מיינע קינדער זענען אביוזד? ניין, ברוך השם, ס'איז פרייליך, איז די סיבה איז, ס'איז א ריינע לופט, נישטא קיין מעגעזינען, נישט קיין אידישע, גארנישט. ווער שרייבט? ווער זיצט ביים קאמפיוטער און שרייבט? ווער? א איד וואס שטייט אויף חצות? ער דארף רעדן צו מיין קינד, ער דארף אריינלייגן יראת שמים אין מיין קינד, טו מיר א טובה, טו מיר א טובה. איך זיץ און שפיל מיט מיינע קינדער געימס, שפילטס אויפן קיבארד און און זיצטס אינדערהיים, לאז אפ די גוי, דארף נישט קיין, וואלט ענדערש גענומען איינער זאל לערנען מיין קינד עפעס א חכמה, ווי איידער זאל אים אויסלערנען השקפה. השקפה זאלסטו מיר לייגן אין די זייט, ווייל וועסט מיר פארדרייען דעם קאפ, באלד וועסטו מיר פארדרייען דעם קאפ אז א צדיק איז איינער וואס איז מיט צובראכענע פענסטערס, און איינער וואס איז, די גאנצע שפיל וואס אונז זעמיר אריבערגעגאנגען. וואס, פרעג א בחור, ווילסט זיין א צדיק? צדיק? וואס איז זיין קיין צדיק? געהאט א בחור געקומען צו מיר, געווען ברוגז, נישט חתונה געהאט, א חשוב'ע אינגערמאן, האט א שיינע ביזנעס היינט, ברוגז אויף מוהרא"ש. איך פלעג זאגן פאר די בחורים, לאמיר, וועט קומען א צייט וואס אלע גייט חרטה האבן, קומטס דאנערשטאג נאכט צום שיעור פון מוהרא"ש. איך האב עס געזאגט, דו האסט דיך נישט געדרייט דא, דו האסט קיינמאל נישט געהערט מיינע שיעורים. פרעג די אינגעלייט, זיי האבן אזוי ווי מוהרא"ש איז אוועק, זיי האבן מיך אנגעפאנגען קישן, שכוח פארן אונז טרייבן יעדע וואך, האב איך געזאגט, עס גייט קומען א צייט, עטס גייטס חרטה, אפילו מוהרא"ש גייט לעבן לאנגע יארן, עטס גייטס חרטה האבן, דא דא א איד וואס האט צו פארקויפן קדושה וטהרה. גיי אריין, בעט א ברכה. א בחור זאגט, איך קום נישט מער אהער. מוהרא"ש געבט מיר אזא נארישע ברכה, אייבערשטער העלף זיין א ערליכע איד, איך וויל נישט זיין קיין ערליכע איד, קומען פון א ישיבה וואס מען האט אזוי דערקוטשעט די יארן דארט, דרשות וועגן פיצא, דרשות וועגן א בייק, דרשות וועגן קאפס, דרשות וועגן ווייט ווייט, ממש מען האט זיי די ישיבה שטייט נאך, און זיי בעטן איך ווייס וויפיל 1500 צו 2000 דאלער שכר לימוד א חודש, דערקוטשעט די יארן, און א מגיד שיעור שטייט און מאכט חוזק, עס קומט שבת און מענטשן ליגן אין טמעיטע דיפ און מענטשן ליגן אין עגפלענט, בשעת דיינע בחורים לייגן נישט קיין תפילין! דיינע בחורים לייגן נישט קיין תפילין! דער וויל עס נישט הערן! איך האב געזאגט פאר די רבנים, זיי האבן מיך געפרעגט אז היתכן אין ישיבה, זאג איך אים, דו ווייסט דא בחורים לייגן נישט קיין תפילין? יעדער לייגט תפילין! דו האסט אמאל, ער דרייט זיך אויס צו א צווייטע רב, דו האסט אמאל געזען איינער לייגט נישט קיין תפילין? איי, ביסט דאך א גרויסע תלמיד חכם צו וויסן לא ראינו אינה ראיה. די בחורים ווייסן נישט וואס טייטש, אבער האסט דאך געלערנט לא ראינו אינה ראיה, דאס איז נישט קיין ראיה צו זאגן לא ראינו. דאס אז דו קומסט אין שול און דו זעסט מענטשן לייגן תפילין מיינט דאך נישט צו זאגן אז דו האסט נישט אז איינער לייגט נישט קיין תפילין. אזוי ווי איינער קומט אריין אין שול און ער פרעגט, וואס זאגט מען אז ביקור חולים, ביקור חולים, דו האסט געזען מענטשן זענען קראנק? ווי איז דא קראנקע מענטשן? דו האסט אמאל געזען א קראנקע מענטש? זאג מיר רבי איד, דאנק דעם אייבערשטן ביסט געזונט. איך האב דיר נעכטן נאכט בין איך געגאנגען 12 אזייגער באזוכן מיט אפאר בחורים דא, איינער פון די בחורים זענען אין שפיטאל, דער אייבערשטער העלף זאל האבן א רפואה שלימה, מ'דארף דורכגיין א סערדזשערי. זענען מיר געווען נעכטן נאכט אפאר בחורים, איך בין געגאנגען אליינס דארט מיט איין בחור, טרעף איך א גאנצע עולם שוין דארט, מ'איז מחזק, א מחיה, ס'האט נישט אויסגעקוקט ווי מ'איז, ס'האט נישט אויסגעקוקט ווי מ'איז אין שפיטאל, ס'האט אויסגעקוקט ממש ווי מ'איז אין בית מדרש, מיט אזעלכע גוטע דיבורים. גלייב איך דיר, איך קום אריין אין NYU, א שטאט! איך בעט א בחור וואס איז שוין דארט געווען אפאר מאל, טראג מיך, ברענג מיך, ווייז מיר וואו צו גיין, דאס איז נאר איין בילדינג, א שטאט! פרעג א מענטש דא, ווי איז דא מענטשן נישט געזונט? ווי איז מענטשן נישט געזונט? בחורים לייגן נישט קיין תפילין, דא ביי דיר אין כיתה, דו רעדסט פון טאמעיטא דיפ? בחורים לייגן נישט קיין תפילין, וואס רעדסטו? דו רעדסט פון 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 דיפס? און איך רעד שוין נישט פון דעם פון זיין א היפיקריט, א היפיקריט דאס דאך ווייזט דאך שוין פארן בחור אז די אידישקייט איז ליגנט, ווייל לאמיר זאגן אז א מענטש האלט טאקע אז חריף איז יהרג ואל יעבור, און ער עסט נישט קיין חריף און דאס איז א צוואה, ס'איז איין פראבלעם. איז א ערליכע איד ווייס איך נישט אויב דו קענסט זיין דא א דאקטער צו דו קענסט זיין דא ממונה אויף די בחורים, ווייל די בחורים זענען כרחוק מזרח ממערב הרחיק ממנו את פשעינו, זענען אפגערוקט פון דיר טויזענט מעלות, ווייל דו ביסט א היפיקריט, אז די יעדע יעדע שבת אין קעמפ קומט א צווייטע מגיד שיעור עסן די סעודות, דאס האבן זיי נאכנישט פרובירט אז מען קען לאזן בחורים אליינס עסן א סעודה. איינער פרעגט מיר וואס הייסט דו ביסט אליינס אין קעמפ? זאג איך אים יא, סאו ווער עסט שבת די סעודות מיט די בחורים? די בחורים זענען גענוג mature זיי מאכן אליינס א סעודה, נאכן סעודה קום איך אין שול זינגען זמירות. וואס? דאס הייסט דו לאזט אפ די בחורים פאר פינף מינוט? לאז די בחורים לעבן, דאס איז דיין פראבלעם, לאז זיי לעבן, לאז זיי לעבן. ער קען נישט, די בחורים קענען זיין, די בחורים קענען זיין אליינס. יא, איך קען פארן אויף ארץ ישראל פאר צוויי טאג, און די בחורים קומען אריין לערנען זייערע שיעורים, ווען זיי ענדיגן גייען זיי אהיים. וואס איז? וואס איז? קומט א בחור אריין, קומט די מגיד שיעור און עסט שבת, א גאנצע וואך האלט ער דרשות וועגן עס קומט שבת און טאמעיטא דיפ, עס איז געפערליך, און ער עסט שבת פרייטאג צונאכטס מיט די בחורים, און זיין קליין יונגל לויפט אים אריין, טאטי! מאמי געפרעגט זי זאל שיקן חריף! דאס איז דאך א היפיקריט! דאס איז דאך א היפיקריט, ניין? פרעגט מיך א בחור צו איך דארף גלייבן אז ס'דא א באשעפער, פרעגט ער מיך, אז איך זיץ אין א כיתה וואס דער מגיד שיעור האלט דרשות און ער, פרעגט מיר א בחור וואס הייסט דער מגיד שיעור האלט דרשות קעגן צייטונגען, און ער זאגט מיר דאנערשטאג נאכט נעם דעם בעג לייג עס שטילערהייט אין די פענסטער פון מיין באנגעלאו, קיינער זאל נישט זען, און דער בחור זאגט צייטונגען, דער בחור זאגט מיר זאלסט וויסן מיין אידישקייט האט געפעלט אויף א האר, געהאנגען אויף א האר, וואס? דו האלטסט דרשות און דו טוסט עס נישט? ביסט דאך א היפיקריט, ניין? ווען דער מגיד שיעור טאקע זאל האלטן נישט געבט נישט. דו האסט בחורים וואס לייגן נישט קיין תפילין, וואס רעדסטו יעצט? פון וואס רעדסטו יעצט? פון טאמעיטא דיפ? וואס האב איך געוואלט צוקומען? איך בין אריין געפארן אין א שמועס. וואס? בחור איז אריין צו מוהרא"ש און מוהרא"ש געבט אים א ברכה זיין א ערליכע איד, ער קומט פון יענע ישיבה, זאגט ער מיר איך קום מער נישט צו די שיעורים דא, מוהרא"ש זאל מיך אויפהערן צו געבן די ברכות. זאג איך אים וואס איז א ערליכע איד? דארף מען ממשיך זיין די די די. זאג איך אים לאמיר דיר פרעגן, צופרי גיסט אפ נעגל וואסער? יא. מקווה? יא. ווילסט גיין אין שול דאווענסט מיט מנין? נישט געהעריג, איינמאל יא איינמאל נישט. דו ווילסט יעדן טאג דאווענען שחרית מנחה מעריב מיט מנין? יא. ווילסט זאגן אביסל תהלים? הלוואי, איך קען נישט, קוים וואס איך קען אביסל עברי. אביסל משנה, איין פרק א טאג? הלוואי, איך פרוביר א משנה, צוויי, דריי. געבן צדקה, טון חסד. זאג איך אים, דאס געבט דאך מוהרא"ש א ברכה, דאס איז אן ערליכע איד, ער האט זיך אויפגעבויט אין זיין קאפ, אן ערליכע איד איז איינער וואס האט עפעס א שטיקל קוגל אין די בארד, אדער האט דא טאמעיטא פון נאך פון נעכטן, אדער ער גייט מיט די זעלבע וועש, אדער ער שלאפט מיט די הוט, אדער איך ווייס נישט וואס, עפעס א ערליכע איד, ערליכע איד. ווער איז א ערליכע איד? אפשר איז א בטלן? דו ביסט אן ערליכע איד וואס דו קומסט אין שול יעדן טאג אנטון תפילין, דו ביסט אן ערליכע איד. דו ביסט אן ערליכע איד אז דו זאגסט מיך אז דו וואשסט דיך יעדע שבת דריי סעודות, ביסט אן ערליכע איד. ווייל באלד וועסטו הערן בחורים זאגן אז מ'קען יוצא זיין מיט אהער, מ'קען מ'קען נישט יוצא זיין מיט גארנישט. שבת דארף מען זיך וואשן דריי סעודות. עס א כזית. דו ביסט א ערליכע איד. יעצט ווייסטו שוין וויפיל בייגלעך דער רבי האט געגעסן, ברסלב'ער בחור? וויפיל בייגלעך האט דער רבי געגעסן? ניין בייגלעך. און דער רבי איז געווארן דער הייליגער רבי. די זעלבע זאך זאלסטו גוט עסן, זייער אכטונג געבן אז די נערוון זאלן זיין שטארק. כ'ווייס נישט דער דער וואס לייגט ארויף די שיעורים אויף די האטליין זאל געבן א נאמען פאר די שיעור, נערוון. יא, ווייל ס'איז זייער א שווערע זאך, מענטשן, א נערוון בראך אז ס'געשעט, דאס קען מען נישט צוריק שטעלן. דאס דארף מען ניסים ניסים, אמונה, מיט באמת אננעמען מיט תמימות דעם רבינ'ס עצות, נעם א אייזקרים, לעק אן אייזקרים, נישט מיט א לעפל. נישט מיט א לעפל. וועסט באלד קומען זאגן שטייט אין שולחן ערוך אז מ'טאר נישט אריינבייסן יותר מכביצה. ס'ווענדט זיך וואס די סדר איז. ווענדט זיך וואס די סדר איז, ס'איז דא מענטשן וואס עסן קארן מיט א מעסער, יא? איך האב איך האב באדינט מיין זיידע, מיין זיידע איז א גרויסע ערליכע איד, מיין זיידע עסט אזוי א קארן אינדערהיים. א קארן. דא מענטשן מיט א מעסער, ווייל מ'טאר נישט אריינבייסן יותר מכביצה, האב איך געפרעגט מיין זיידע, א זאך וואס איז א דרך אזוי צו עסן, פיין, איך וועל נישט שטיין אזוי אינדרויסן אין בית מדרש, און אפילו איך, אין קעמפ מאכט מען די סיומ'ס, געבט מען קארן, נו, ישיבה קארן, איך וועל עס באלד עסן אין די זייט. וואס זאל איך שטיין דא אין פארנט פון ענק דרייען א קארן? די זעלבע זאך מיט א מיט א מיט א אייזקריעם. אה, ס'איז א כביצה! אזוי קומט עס צו עסן, וועל איך עסן א אייזקריעם, און א אייז, ס'בארואיגט א מענטש, ס'בארואיגט א מענטש, ס'איז זייער וויכטיג, ס'איז זייער וויכטיג. איך האב געראטעוועט בחורים שוין פון פון די ערגסטע זאכן, אז איך האב געזאגט אויב זיי גייען מיר פאלגן וועלן זיי וועלן זיי ארויסגיין פון אלע זייערע פראבלעמען, איך האב געגעבן א תיקון, ער מוז יעדן טאג לעקן א פאפ, יעדן טאג, איך געדענק ווי איך בין געשטאנען, א אינגערמאן איז אריינגעקומען צו מוהרא"ש, און מוהרא"ש האט נישט געעפנט די טיר, דער אינגערמאן זאגט מיר רעד צו מיין ברודער, מיין ברודער ער שאקלט זיך, ער שעיקט, ער ווארפט זיך, א מענטש שאקלט זיך, א מענטש שאקלט די פיס, שוין עפעס גייט פאר, מיינט נאך נישט האט מען די רבי קען זיין עפעס גייט אריבער, עפעס גייט אריבער, שאקל נישט, זיץ גראד. מענטש שאקלט, א מענטש שאקלט, וואס גייט פאר מיט דיך, וואס שאקלסטו, וואס ביסטו אזוי, קען זיין ער דארף יעצט שאפן געלט ביז נעקסטע וואך, ער דארף א טיקעט, ער דארף א שידוך, אבער סתם אזוי, שאקלט, ער ווארפט זיך, וואס גייט, נישט יעדע מענטש וואס שאקלט זיך אויף א משניות מיינט אז ס'קומט פון התמדה, ס'קען זיין ס'קומט פון יענע זייט. און ער זאגט מיר, ראטעווע, רעד צו מיין ברודער, א פרומער בחור פון א גרויסע ישיבה, נישט פון דא, פון אפסטעיט, א גרויסע ישיבה. זאג איך אים, איך בין גרייט צו געבן מיין שפייאכץ, מיין צייט, נאר אז דו גייסט פאלגן. איך בעט נישט קיין געלט, אבער נאר אז דו גייסט מיר פאלגן, אחת דתו, נישט דא קיין מעשות. זאגט ער מיר, גיי יעצט אין א גראסערי, און פון היינט יעדן טאג פאר חי פרקים, פאר א יום תהלים, דו מוזט עסן א פאפ, צו אייסעס צו אייז קריעם, שטאט זיצן און סווינגען אויף א בענקל און עסן א פאפ און זאגן שכוח אייבערשטער פאר יעדע לעק, און נאכדעם מוזטו מאכן א טרינק מיט א טשאקלעד. אזא געזונטער אינגערמאן האט חתונה געהאט האט א שטוב היינט. האט א שטוב היינט ווייל ער האט געמיינט ער גייט זיך מפריש זיין פון די וועלט און ער האט געצויגן די נערוון און זיך געהאלטן ביי פארן באסטן. אזוי ווי א גומי א ראבער צי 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 בופ מאך א קניפ. ס'איז געווען א מעשה מ'קען נישט צוריק ציען. זייטס מיר געזונט בחורים איך מוז אהיים לויפן איך האב א ישיבה קטנה די משגיח איז איבערגעשטרענגט. איך האף מיין ווייב וועט נישט זיין ברוגז אויף מיר, מ'האט מיר געבעטן היינט זאל איך ענדיגן די שיעור צייטליך. איך מוז אהיים לויפן. א גוטע נאכט א גוטע נאכט פאר יעדן איינעם.